With te iwi kāinga. Te kāinga? Alrighty. Te iwi kāinga. I'll just get the words up. Te iwi kāinga. Te iwi kāinga. Karanga mai. Here we go. Here's some kupu. I'll get up and have a jam, I think. That'll be nice. Ngā mihi ki a koutou. Okay. Oh, let's take your camera off background, eh? Kia kitea tāua. Yeah, if it's a simple thing to do, do you know how to do that? Kāore. Okay. Ah, waiho kia pēnā. Right. Me mahi i mua i te tīmatanga, pea. Okie dokie, and none. Nau tiho, nau tiho, and now you can see Huia and Joe. Right. Ka puta rā ki I thought we te agreed that you weren't going to be needing any songs because it was terribly high last week. Oh, okay, let's go then. All right. Maybe we'll start with the same note anyway. Eh? You ready? Nā, ka puta rā ki te ao e. Te iwi kāinga, karanga mai, karanga mai, ki ēnei uri o whātua e. Pepetaha! Tū mai rā, Pepetaha rua wheke, ka puta rā ko Kahurau, ko Waiheke au e. Karanga mai, Karanga mai, te iwi kāinga, nāu te pōhiri o te rangi e. Au, au, au e hā, tāmiro ai ngā here o te aroha e, ka puta rā ki te ao e. Heita! Te iwi kāinga, karanga mai, karanga mai, ki ēnei uri o whātua e. Makawe! Tū Mai rā makawe ko Pāwhero, ka puta rā ko Hukatere, ko Tuperiri e. Karanga mai, karanga mai, te iwi kāinga, nāu te pōhiri o te rangi e. Au, au, au e hā, tāmiro ai ngā here o te aroha e, ka puta rā ki te aho e. Ka puta, ka puta rā ki te aho e. Puritia kia mau, ia wehi. Come on. Right, I think we've got Hiwi Onepu now. Ani? Ana? Okay. We're going to ask Taru if she'll be able to lead us through this beautiful waiata, Hiwi Onepu. And just to remind you that the context of Hiwi Onepu is sitting on the sandbanks over at Tāporapora. And so we'll get Taru Mai to take us back over to those beautiful sandbanks at Tāporapora. Kei a koe, bub. Ngā mihi ki a tātou i tēnei rā. We get into it. E noho ana au i te hiwi o Nepu i Tāporapora he ūnga tapu nō te waka o Whakatau, ko rongo mai ki te wai, he ākinga ana ngā tai e kai tauhara ngā rua i puta i te kōrero, kātahi anō te iwi kairarawa e, mātai ake ki Tangaroa whakamanamana e moe e hau e. I te moenga whakarewa ka mārama te ata atu, hakea atu rā, ko Waionui, ko Ngītū, ko Manunutahi, ko Te Kawau e, Waihape, mai ki Manukapua, kei tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Nganaia ki raro e, kai taku tuako o Kahukura, ko Kiki Tangiao, ko Atuanui e. I think that's where we got up to. So we'll go back to Waihape. Waihape mai ki Manukapua, kai tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Nganaia ki raro e, kai taku tuako o Kahukura, ko Kiki Tangiao, ko Atuanui e. Kai taku tuako o Kahukura, ko Kiki Tangiao, ko Atuanui e. Kai Waihape mai ki Manukapua, kai tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Nganaia ki raro e. Kai taku tuako Kahukura, ko Kiki Tangiao, ko Atuanui e. Ka pai. We'll just go next. Same tune. Kia rapu noa i te, kia rapu noa i te, toru whā. Kia rapu noa i te, kia rapu noa i te. So that's easy. Kia rapu noa i te kākānui. So just straight, eh? Kia rapu noa i te kākānui. Toru whā. Kia rapu noa i te kākānui. Kai taku tuako o Kahukura, ko Kiki Tangiao, ko Atuanui e. Kia rapu noa i te kākānui. Just straight, eh? Kia rapu noa i te kākānui, apa nei rā, apa nei rā. Ka pai? It's our taniwha. Kia rapu noa i te kākānui, apa nei rā. And then the same. Kia pā te ihu, kia pokopoko e. Same as the top there. Kia pā te ihu, kia pokopoko e. So we'll go from kia rapu toru whā. Kia rapu noa i te kākānui apa nei rā, toru whā. Kia rapu noa i te kākānui apa nei rā, kia pā te ihu, kia pokopoko e. Kia pā te ihu, kia pokopoko e. Waihape, waihape mai ki Manukapua, kai tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Nganaia ki raro e. Kai taku tuako o Kahukura, ko Kiki Tangiao, ko Atuanui e. Kia rapu noa i te kākānui apa nei rā, kia pā te ihu, kia pokopoko e. We'll go from the top, eh? E noho ana au i te hiwi onepū i tāporapora, he ūnga tapu nō te waka o Whakatau, ko Rongomai ki te wai, he ākinga nā ngā tai e, kai tauhara ngā rua i puta i te kōrero, kātahi anō te iwi kai rarawa e, mātai ake ki Tangaroa whakamanamana e moe e hau e, i te moenga whakarewa ka mārama te ata atu, hakea atu rā. Ko Waionui, ko Ngītū, ko Manunutahi, ko Te Kawau e, Waihape mai ki Manukapua, kai tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Nganaia ki raro e, Kai taku tuako o Kahukura, ko Kiki Tangiao, ko Atua nui e, kia rapu noa i te kākānui apa nei rā, kia pā te ihu kia pokopoko e. Ngā mihi e te whānau. That was cool. I didn't know we had gone that far. Ka whai kei a koe te rā kei tēnei wā, ne? We go. Ah, here we go. Tēnā tātou. Tēnei au ko te ruri, he matakahi, he mānu hanga taputapu ātea, i te whare o te mānuka, i te mare kura o manu kapua. Tēnei au te hoatu nei, ko kai a wai, ko tā āringa, hikoia te whetū, hikoia te marama, kei te pai ao, kei te ao marama e. Tēnei au ko te uri o Manumanu, ko te Aitanga-a-Tiki. He matakahi, he mānuka, he kāhika, i ahu mai i te kōhanga taputapu ātea, i te whare o te mānuka, i te parekura o Manukapua. Tēnei au te hoatu nei, ho kai a wai, mana āringa. Hikoia te whetū, hikoia te marama, kei te pai ao, kei te ao marama e. Woo! Kia ora, tēnā koe, Piripi. Thank you for that, Nef, for taking us through tēnei au. It's a real important piece of kōrero that, eh, tēnei au, because it pulls in that whole iratua down into the Hawaiki whānau that we've been learning. So, and then from that Hawaiki whānau, it takes us right into the waka, landing at Manu Kapua. Ka pai. So it's a beautiful kōrero. Throw your eyes over it sometime if you get a moment. And again, it can be used as a pātere like we're doing. It can be used as a karakia. And the type of karakia often we use it for is whakapiki mauri, just to lift the spirits and create a bit of confidence in the ranks. Okay. We're into that beautiful action song, Wai Heke Ao. Nā kua kapi te whenua i ō uri, Maunganui ki Tāmaki, maranga. Maranga mai rā, maranga mai rā, he wahine purotu, wai heke ao rere hua, wai heke ao. Mareikura e, nau kua kapi. Nau kua kapi te whenua i ō uri, Maunganui ki Tāmaki, maranga. He tau kupu, he tau kupu nā mahanga, he manu rere i te pō. He tau kupu nā mahanga, he manu rere i te pō. Ka puta ka ora. Ko Tutaki, ko Waiheke awe. Iripiro, iripiro e, kitea mai ana tō ataahua. Ka tae te rongo, ki ahau mai wārangi. Ko koe tēnā he wahine māna, Waiheke awe. Wahine Purotu, Waiheke a Rerehua, Waiheke a Mareikura e. Nau ka kapi, nau ka kapi te whenua i o uri, maunga nui ki Tāmaki maranga. Nau ka kapi, nau ka kapi te whenua i o uri, maunga nui ki Tāmaki maranga. Maranga hi! There you have it, that beautiful kuia of ours, Waihekeao. If it wasn't for her, oh, I hate to think we would be today. Yeah, we wouldn't be here anyway, enjoying each other's company. So, ngā mihi nui. We're just going to ask Piripi now if he can just run us through our simple haka, our ngiri, ko te puru. Oh, ko te puru. Yes, ko te puru, please. The oh, sorry. Of the page there. Ko te puru, uncle? Ah, come on. Kia ora tātou, here we go. Ko te puru, ko te puru, o tokatoka, kia ue, kia tū, tama, tama, Tēnā koe. Thank you, Piripi. Always good for us to revisit that haka. You never know when you're going to pull it out. It could be at a birthday, it could be at a tangi, but it's just a really great thing to be doing that all together. So that there is ko te puru. We're going to go into a little bit of hitoria now. And this hitoria is to do with the four, what I call, these are the four tenet or tenets of our Ngāti Whātua ki Ōrākei, Ngāti Whātua o Ōrākei, our tangata whenuatanga. So if ever you have an opportunity to sit down and talk to your whānau, or if ever people question, why are you people the tangata whenua of Tāmaki, then these are the four tenets, and I'll run through them very quickly again. And yes, there is a cahoots connection here, but more so, I'm asking all of us to titia tēnei kōrero ki tō ngākau. I want you to embed it within your heart so that this becomes a part of your normal narrative when discussing who we are and why we are. Okay, the first tenet or principle is take tupuna. Put your thumb up. Take tupuna. Everyone put that first thumb up. Yeah, take tupuna. Kōrero mai, take tupuna. Take tupuna. Yeah, our take tupuna comes from our ancient bloodlines of Tāmaki. Before the arrival of Tuperiri, before the arrival of Te Tāu, it basically is something that we inherited through the marriages of some of our tupuna, pre-invasion and post-invasion. Ka pai? So we have take tupuna. And when I talk about take tupuna, I am talking about the ancient bloodlines that go back to the Ngā Oho. Confederation, which is mainly made up of the Tainui and Te Arawa waka. And so we have direct whakapapa starting from Tamate Kapua, Te Arawa, and Hoturoa. And both these main lines come down and they meet. They meet through the Tainui lady, Heke Tarangi, and through the Te Arawa chief, Heke Maru, ka moe a Heke Maru, rāua ko Heke Itarangi. There you go. Whew, give it up to our, our, our support crew here. And so we've got Heke Maru from Te Arawa. He marries Heke Itarangi. And they have Heke, oh, they have Mahuta. I was getting into my Heke, Heke. They have Mahuta. Mahuta has Uerata, Uerata has Tapaue. Tapaue now marries Te Ata i Rehia. Who's Te Ata i Rehia? She's the granddaughter daughter of Hua Kaiwaka. So there you have it. And together, Te Ata i Rehia and Tapaue have Pauate. Pauate, Pauate has Te Horeta, the great Te Horeta. And then Te Horeta has Mokorua. Mokorua has Apihai. We're just coming down to Apihai for today, but we know that Mokorua also had, begat, that beautiful tupuna whaea of ours, Atareta. We also know that Tarahawaiki had two other children with Te Tahuri. We want to park those up there because we're going to focus on something that Apihai did. Ka pai. So that there is take tupuna. Never be taken away from you. You have ancient bloodlines which give you particular rights and responsibilities and privileges. Here's number two. Number two, no, two, rua. Your number two tenet or principle is take raupatu. And so in 1740, Waiohua came through and attacked our people, Te Tāu, at Waituoro Pā, not far from Parakai. And lying in state, it was a funeral, a tangihana, was Tumupakihi. So Waiohua come through and they attack us. That opens the door for us to be able to retaliate. So we retaliate the first time, which is the first wave. We go down and we retaliate by basically destroying their army at Paruroa. Ka pai? And that there destroys the bulk of the Waiohua army, and you have the death of Kiwi Tamaki there at Paruroa. It was all about revenge. And then we have the second wave coming through not long after, and they attack all of the Waitemata pā sites from Kohimaramara Mission Bay all the way back around into town to Horotiu. Now we call that chapter, the Waka Harakeke, because our men had underneath a whole bunch of flax, and when they pulled up at the first pā at Kohimaramara, surprise, they jumped out. So we call that the Waka Harakeke chapter. The first one we call the Paruroa chapter. Can someone just type in for me too, when you get a minute, what was the name of that battle at Paruroa? Now, the third and final wave, we call this the Te Ara Pueru chapter. And that there actually was about conquest in the end, led by your fellas Tupana, Tuperiri. Ka pai? So that there is the second tenet, the second principle that gives you all undisputed and undeniable and immutable tangata whenuatanga and mana whenua. None of this rubbish that they bloody bring out of a law or anything. None of that rubbish. We're talking about real tangata whenua status. Now, the third tenet, the third take that you have, which gives you an elevated status above anyone, is tuku whenua. Tuku whenua, particularly the tuku whenua on September 18. Although there were a number of tuku whenua that Apihai and other chiefs undertook in allocating land to people in terms of alliances, in terms of working together. But the main tuku whenua that we remember here is a tuku whenua on the 18th of September by Apihai to Governor Hobson. Now, why is it so thank you, Rowena. Oh, te rangi hinga hinga. Yeah, nearly. Nearly. Te rangi mate hinga hinga. Nearly. You nearly got it there, Rowena. Now, why is this tuku whenua so important to remember? Because no one, no one, no other iwi, no other hapu, no other chiefs who were hanging around, you know, hanging around in Tamaki, no one had the mana to allocate land. And Apihai allocated that huge bit of land. The fourth tenet, the fourth principle that gives you undeniable elevated status as tangata whenua and mana whenua is ahikāroa. And here you are today. So, and ahikāroa is basically the fires of occupation. So, e hoa ma, if I should die tomorrow, I will be happy. I will be happy in our whare and tumutumu whenua. You will see a smile on Joe Pihema's face if you can embed these four tenet or four principles into your heart as to why Ngāti Whātua o Ōrākei has an elevated status as tangata whenua and mana whenua, and not like all that bloody other rubbish that's happening with our Auckland City Council and these other 18 or 19 wannabes. Ka pai? Okay, love you all. That's our historical kōrero for today. Ngā mihi. Ka pai, babe, we'll throw to you now for the haka pōhiri, please. Ka pai. Should we get into some actions too? Okay. A tēnā i ruia. Au e he aha te hau e wawara mai rā. Au e ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitemata. Cool, whānau, so. Au e he aha te hau e wawara mai rā, slap up. Au e ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, so right hand up, left hand down. Papaki kau ana, both hands down, and then we go ngaru ngaru ana i to the back, forward. Ngaru ngaru ana i Waitemata. Au e ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngaru ngaru ana i Waitemata. Toi a mahuhu ki te rangi ngā waka ki uta. So we get a bit of a break there. So we go, papaki kau ana ngā tai, ngaru ngaru ana i Waitemata. Toi a ma. Cool. So we're going to start grabbing our hoi on ma. Toi a mahuhu ki te rangi ngā waka ki uta. Come on, we'll just carry on. Toi a mahuhu ki te rangi ngā waka ki uta kia ki te ai au kia rongo ai. Ka pai? Kore pā. Kia ki te ai au kia rongo ai. Old school action, I don't know if you can see, but kia ki te ai au kia rongo ai, and then we just go like this. We hit our elbow. Kia ki te ai au, kia rongo ai i te kaupapa i hara mai ai koe. So it's like an elbow hit, and then we turn our hand that way, hit, and then we go roll down and up. So kia ki te ai au, kia rongo ai i te kaupapa i hara mai ai koe. And I think we'll leave it there, but Tōia, tōruwha. Tōia Mahuhu ki te rangi ngā waka ki uta kia kite ai au kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Koe, i haramai ai koe. Ka pai, we'll go from the top, eh? You can see me? O tēnā i ruia. Aue, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, Ngarungaru ana i Waitemata. Tōia Mahuhu ki te rangi, ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. One more. Maybe one more, ka pai. Tēnā i ruia. Aue, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngaru ana i Waitemata. Tōia Mahuhu ki te rangi, ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. We'll carry on. Taka takahia, taka takahia te whenua i haramai ai koe. I haramai koe ki runga o Ngāti Whātua, ki runga o Tāmaki. Here ngā waka, here ngā tangata e, e tū, e tū, pōhiri, iwi o te motu pakia, oh, i aha tērā. Haere mā, i haere mai, aue, haere mā, i haere atu noa, ngā maunga kōrero o te iwi kua ngaro, tukutuku te rangi tukua ki te whenua ki Takaparawhau, e tū nei, e tū, e tū, pōhiringa iwi o te motu pakia, oh, i aha tērā, haere mā, haere mai aue, haere mai, haere mai aue ki taku hui, hi. Ngā mihi. Ngā mihi nui ki a koe, Favour. That was a good kori tinana. Tino whai, tino whai te, te ako i ngā mahi ā-ringa hoki. Alrighty, are we ready? Kia rite mai, tikina o koutou waea, kua rite tātou mō te Kahoots? Anei tātou, anei te nama. Ka pai, I think I was saying to you guys, ha, tēnei rangi, o i tērā wiki, te whakamārama atu au ki a koutou. I seen Auntie Donna e korikori tinana i ngā ata. So, just a word of encouragement, if you'd like to korikoria, because you know, we're all sitting around a little bit these days, ki rō whare, come into the Zoom kori tinana with us, and we've got chances to win a few prizes as well. That'd be awesome. But that's, but by the way, it's really good. E rere ana te reo. So it's pretty much completely done in the reo, but lucky we're a kind of monkey see, monkey do. So I just follow Bailey like everyone else. But yeah, it's a real good way to start the day. If that's you and you're an early bird and you'd like to do that, peka mai e hoa mā. Righty, tēnā koe te aho matua, Elise, a me. And just a few more, we'll wait for a smelly nono, tēnā koe. Tēnā koe smelly nono. I had my first cahoots where we talked to each other on Saturday. That was a bit weird too. Oh, I mean, on Friday, having an interaction with people and people asking me if my answer was right and stuff. Anyway, whanau whanau, we're gonna koke whakamua. Let's go. Righty. Toi ahurei, ah? Ka pai, pātai tuatahi mō te rangi nei. Whakaraupapahia, kia tika. Order these po in the same order that Joe did last week and also did just now. So we've got before us the four po that he discusses that give us as Ngāti Whātua Ōrākei, certain rights and responsibilities in Tamaki Makaurau and in various other places. So some of those are tuku whenua, ahi kāroa, take raupatu, my son's scrambling to try and get into the game, and take tūpuna. I think it kind of goes t, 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 a. And so if we're on our phones, you just need to kind of hover over it and then drag it to the place where it goes, funny. Or where you think it goes. These are a bit tricky for me too. Ka pai, e toru he kona e toi ana, ka re roa. We're going to become so au fait with this stuff. E pai ana, by the end of this week, we are going to get this order down. Awesome. Right, take tūpuna tuatahi, take raupatu tuarua, tuku whenua tuatoru, ahi kāroa tuawhā. But honestly, when you talk about it, doesn't, it's not absolute that it should be in this order. Ka pai. Me, kei mua i tēnei wā, toru mai tuarua, rangi tinia, tuatoru, me tū, tuawhā, and hui, tuarima, ngā mihi nui. He aha te tino ngako o te take raupatu hei tā Joe? What is the main point of take raupatu according to Joe? So is it about the enduring, long burning fire? Is it about rights and privileges of conquest or revenge? Is it about ancient whakapapa, or is it about having the mana to decide to be able to gift land? E hoa mā, ko te whakautu e tika ana mō te mana raupatu, rights and privileges of conquest. Ngā mihi nui. All right, ki te podium. Ko taru kei mua i tēnei wā, rangi tinia, tuarua me 74, tēnā koe Bobby, and go. Righty ho, pātai tuatoru mo tēnei rangi. These are seeds of origin and crossovers in our Ōrākei histories with our Kaipara people. The four pou and the things that are discussed around that. Is that what we're talking about, Joe? This is a direct quote from his kōrero. Is it true or false? Are all elements correct? They are indeed, e hoa mā. Ka pai. Ngā mihi nui, taru kei reira tonu, rangi tinia, tuarua tonu, me tuatoru tonu, 74, tua whā tonu, and me too. Kua eke mai ki te podium. Alrighty, ka moe a Heke i te rangi i a Heke Maru, ka puta ko wai. Heke i te rangi, Senior Tainui, and Heke Maru, Senior Te Arawa, marry and have who? Is it Hua Kaiwaka? Is it Tapauwe? Is it Mahuta? Or is it Pauate? I think we saw all of those on those whakapapa that we put up today, and Joe spoke of it too. I still get really confused about who goes where. But e hoa mā, ko te whakautu e tikana, ko Mahuta mō tēnā pātai. Ka pai, taru, me, pou, go, rangitinia. I really like this board. It keeps changing every time. Ngā mihi nui. Ka pai. He aha tēnei rangi o te māramataka? E hoa mā, what is this day known as in the māramataka? Generally, around kind of, by the way, is it kore kore te rāwea? Is it rākau nui? Is it tamatea? Or is it māwharu? I've been really enjoying listening to Rangi Mātāmua's kōrero whānau. Ko te āhua o tēnei rangi ko kore kore te rawea. And e ai ki ngā kōrero a Kingi. Yeah, static energies today whānau. Not high passion, not low, low, but kind of static. Me tūpato tonu ki o tātou kupu. Ka pai. Me, pou, taru, smiley face and he kei te podium i tēnei wā. Ngā mihi nui. Alrighty, kore kore, te rawea is a good night to fish and eel. Is that true or is that false? So I can't wait like to go home and go eeling again. Oh, look at that. Yum. E hoa mā, it is not a good night to go out ramatuna or fishing tēnei pō. Alrighty. Ka pai, ki te pairia, not much of a move, kua heki ahi, kua puta mai a go, nō reira ka koke whakamua tonu. Righty, whakaraupapahia ngā ingoa tūpuna kia tika te takoto. Order the whakapapa correctly. Pauate, Huatau, Huakaiwaka, Te Ata Iriehia. Dad, Dad, e moe ana koe ki ētahi o ngā wāhi ki roto i te pikitia rā? It's right before you. You know, the grey and black, that grey and black thing in front of you, that's above all the coloured things, yeah. Hardest thing to stay quiet, whānau. Just trying to let you guys concentrate so you're not hearing hui all the time. Ka pai, ko te whakatakoto e tika ana, hua kaiwaka, nāna ko Huatau, nā Huatau ko Te Ata i Rēhia, nā Te Ata i Rēhia ko Pouate. Ngā mihi nui, one more of those and ngā mihi nui kia koutou. Hawhe hawhe, i tika, Pou me Taru, smiley face go, ngā mihi nui kia koutou ki runga i te podium. Righty. Oh, looks like there's another one. Whakaraupapahia ngā ingoa tūpuna kia tika te takoto. Order the whakapapa. Ah, it seems that it's the second half of that. Alrighty. Api ai te kauau. Mokorua, Pauate, and Te Horeta. Kei hui es te quiet. Been a while since I've done that whakapapa. It's meant to be Joe, not Gabriel. Whakaaro e take. Kia kaha, kia tatai. Don't forget to press submit. That might be it. Alrighty, ko te whakatakoto e tika ana. Ooh, pai. Nā Pauate, ko Te Horeta, nā Te Horeta ko Mokorua, nā Mokorua, a Apiohai Te Kawau, e ngā mihi nui ki a tātou. Hawhe, hawhe, i tika ngā mihi nui. Alrighty, ki te podium, Pou, me, smiley face, Taru, and go. Go just tells me that it was supposed to be Joe, but he put a G instead of a J. It's been that kind of day. Static energy, whānau. Haha, te rārangi ka whai ake. What sentence follows this? Oh, where? How did that work? I got it right. How did you get it right? They didn't even get time to... Son, this is not a convo with me and you. Haere koe, haere ki tō rūma tākaro ai. Gosh. Righty, ho. Aroha mai whānau. Whakangaro i a koe. Koe has to test the next... Son, honestly, tiri tiri tō waha. But, ka pai. Alrighty. Ki te podium, Pou, smiley face, me, Taru, and 74. Ngā mihi nui mō koutou i tino tere. I hope it's not all like this. Yeah. Kaha te rārangi ka whai ake nei. Papa te whatitiri runga te rangi kararapa te uira mai te rangi te whakarangona te ati tupua te ati tahito te tupua horonuku te tupua. Damn it, I did it again. I'm so, so sorry. I thought I had worked that out really, really well. Hoi anā, those of us that were quick enough to get in and go, boom, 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 boom. Well done. Ngā mihi nui. I heard, a bit of, I heard some panic fingers Yeah. Pai, kei te ori te podium, I'm not surprised. Ngā mihi nui. And sorry again. All right, I hope you get a bit, like 10 seconds maybe to smoke this one. What's this? Raupapahia ngā kupu kia tika te takoto. Oh. Oh, this is different, Huia. Jesus, it was a long night yesterday. What order do these blocks go in to make sense of the waiata? Oh, man, these capital letters at the beginning of everything too, so that's not helpful. But if you know the words to the waiata, you'll know which order they go in. Don't forget to press submit at the end, Fanny. Hurry up and answer the question. Ne? Ka pai. Ko mutu tō akomanga. Hai, hai, kei kōnei koe. What? I was at school. He has to perform But we're gonna play top of the whole corporate Ka pai. Oh, te nuinga i tika. Ka pai. 64% i tika te whakatakoto. So maybe I might need to make the words a bit bigger so the other 36% can do well too. Ngā mihi nui e hoa mā. And we might have one more waiata question. He aha te rārangi ka whai ake? What sentence follows? Ko te aitanga a Tiki. He matakahi. All the time in the world to answer this one. Come on, Huia. E hoa mā. He matakahi, the next words that follow is he manuka, he kahika. You're a bit kind of tentative in terms of where it edited out of there. But koirā tō tātou Kahoot mō tēnei rangi e hoa. I got to say, ko taku ngao he āhua, e āhua heke ana too. Normally I'm like tiri papa ears and you can't hear anything. Hau, tuatoru, me tuarua, and tuatahi, ka wai atu. Ka smiley face, all righty. Now I'm just going to end this space and then we'll have a reveal. And whakahokia te rākau ki a Joe Apone. Oh, that wasn't what I wanted to do. Yes, it was what I wanted to do. Because you guys, like I finished the share, but I still hear the music going on until I end it. So, tuatoru mo tēnei rā, ko pau, ngā mihi nui kia koe pau, tuarua, ko me, ko waia me. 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 Ko ahau. Ko koe tēnā whai, ngā mihi nui, babe. Me. And ko smiley faces i toa, ko waia smiley faces. Ko ahau. Oh, ne? Okay then, ngā mihi nui kia tātou katoa. Nine. Right, and ka whakahokia te rākau kia Joe. Ka pai, tēnā koutou. Let's have a couple of run-throughs through Manawa Mai. Ka pai, we'll bring those words up. We'll bring up the old koroua. Bring up the words, eh? Yes, please. Okay. Beautiful. Because your eyes have come on my koe i ahau e mahi pēnei ana. Right, here we go. Okay. Manawa mai, tātou mai e tū, te riri e tū. Kamuha e tū, tū paninihi tū, tū, tū parere tū, tū pako, kota ko, kota i he a ko, kota i aku taha ka ngaru e tū, ki te rangi te whakarangona mai ai, ki taku hau taua, papa te whatitiri, runga te rangi kararapa te uirama, te rangi te whakarangona, te ati tupua, te ati tahito, te tupua horonuku, te tupua horoa utata, kina te manuta, kina te pō, ki rarotonga oi, tākina ki Hawaii, ki rongo te pō, rongo te ao, te ue ariri, te ue anguha te wai. Riri whakahume tama ki tōna whenua papakura, te tangi whakamataku kia ngakia te mate o tū whakararo tangi amuamu ki ōna tuahine nunui roro Hawaii e kore e taea te riri ko whakatau anake te toa e ngana te tangi a te wahine hia hukahuka tapatū ki te tai hangaia ake ko tōna ihu tiro ake ko tōna hoe o. Rawe, rawe, rawe. Let's take it back to the beginning. One more time through. Oh, can we just run it a couple of times over that last verse we just Yep. finished? Nene? Ka pai. Tangi amuamu ne. Tangi amuamu ki ōna tuahine nunui roroa a wai e kore e ta. Te riri ko whakatau anake te toa e ngana ai te wahi. Wahine rukuhia huka huka tapatū ki te tai. Hangaia ake ko tōna ihu tiro ake ko tōna hoe o i. One more time. Tangi amuamu ki ōna tuahine nunui roroa a wai e kore e taea te riri ko whakatau anake te toa e ngana ai te tangi a te wahine rukuhia hukahuka tapatū ki te tai hangaia ake ko tōna ihu tiro ake ko tōna hoe o i. Rawe, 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 rawe. Let's roll it back. One more from the top, then we're done, eh? Manawa mai tatau mai e tū te riri e tū te nguha e tū tū paninihi tū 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 parere tū tū pako kota ko kota i he a ko kota i raro i aku taha kangaru e tū ki te rangi te whakarangona mai ai ki taku hau taua papa te whatiti tiri runga te rangi kararapa te uira mai i te rangi te whakarangona te ati tupua te ati tahito te tupua horo nuku te tupua horo rangi horo a utata kina te manu tā kina te pō ki Rarotonga o i tā kina ki Hawaii ki rongo te pō rongo te ao te ue a riri te ue a te wai wai riri whakahume tama ki tōna whenua papakura te tangi whakamataku kia ngaki a te mate o tū whakararo tangi amuamu ki ōna tuahine nunui roroa a wai e kore e taea te riri ko whakata anake te toa e ngana ai te tangi a te wahine rukuhia hukahuka tapatū ki te tai hangaia ake ko tōna ihu tiro ake ko tōna hoe o i. Ka pai. Ka nui te mihi ki a koutou.